RIPOSO CIOVANALTÌ Quello non è l'amore Cosa? E tu come fai a dirlo? Perché Bender sa cos'è l'amore E l'amore non si condivide con il mondo intero L'amore è sospetto L'amore è bisogno L'amore è timore L'amore è passione Amici miei, non c'è mai nessun grande amore Senza una grande gelosia Oh, quanto mi amo insaccati miei